Tenemos esta 2006 Toyota Highlander. Viene haciendo ruido el motor. Vamos a chequear el aceite. Chequemos el aceite. Mire, este carro no trae nada de aceite. Vamos a meter ahí. Vamos a ver, este carro viene haciendo ruido. Mire, seco. Este carro ha sufrido una cantidad de desgastes en este motor. Por lo tanto, le vamos a aplicar el Super Duty Oil y le vamos a aplicar el Engine Life Treatment para proteger. Este carro corre mucho alto millaje en el highway. Corre bastantes millas a la semana, lo cual muchas veces el aceite se evapora debido a las altas revoluciones, el calentamiento, la fricción, quema el aceite. El señor no ve humo ni está botando aceite, está bien seco el motor, pero la fricción hace que el aceite se queme. Por eso no vemos humo, pero hay consumo de aceite. Vamos a ponerle el Engine Life para proteger esa fricción y el Super Duty para poder ayudar con la presión de aceite.